Helo, fy enw I yw Iain Roberts. Fi yw pennaeth rhaglenni Gwelliant Cymru, a prynawn yma mae'n bleser cael sgwrs gyda ffrind da i ni, Dr Roger Resar, sy'n ymuno â mi o'r Unol Daleithiau. Bydd rai ohonoch yn gyfarwydd o Roger, sydd wedi bod yn helpu i'n cefnogi gyda'n gwaith yn ymwneud â Chapasiti Galw Amser real, sef testyn ein sgwrs heddiw. Ond efallai bod rai ohonoch chi hefyd wedi dod ar draws Roger trwy'ch astudiaethau mewn perthynas y gwyddoniaeth gwella a gweithio gan edrych ar wahanol ddarnau o ymchwil sydd ar gael. Ac mae Roger yn awdur uchel ei barch ar nifer o wahanol agweddau arwelliant, a bu Roger yn garedig iawn hefyd yn cynnal cyflwyniad i ni yng nghenhedlaeth Gwelliant Cymru yn gynhar a cheleni ar ddamcaniaeth dibynadwyedd. Rydyn ni ddiolchgar i Roger am roi o amser y prynawn yma i ni gael dosbarth meistr, sef sgwrs fanol iawn am lif o gwyddoniaeth llif a chapasiti galw amser real, ac o ble ddaw hynny. Ac rwy'n mynd i fod yn treulio peth amser prynawn yma yn ei holi a chasglu rhywfaint o'r dysgu a profiad cyfoethog hwnnw a gallen gobeithio ei ddefnyddio i'n cefnogi ni yma yng Nghymru mewn perthynas yn gwaith ar wella llif. Diolch yn fawr iawn am ymuno ni y prynawn yma, bydd llawer o bobl yn gwrando ar ein sgwrs gyda diddordeb mawr. Awnech chi ddechrau er mwyn i ni allu dysgu ychydig amdanoch chi a'ch cefndir am maes gwelliant. Gwn fod gennych gefndir fel clinigedd, allwch chi ddweud ychydig wrthym am eich gwaith ac efallai sut y gweithwch chi ddod yn arbenigwr rhyngwladol ar welliant. Felly tybed allwch chi ddweud ychydig wrthym am y daith honno a'ch cefndir. Rydych chi'n gwneud i mi swnio'n eitha pwysig gyda'r cyflawniad rhyngwladol hwn. Meddyg ydw i, cefais fy hyfforddi fel pulmonolegydd, meddyg gofal critigol. A thia 20 mlynedd yn ôl, dechreuais daith gyda gwaith gwella ansawdd. Roeddwn yn gwneud fy ngwaith clinigol yng Nghlinic Mayo, ac roeddwn yn ymwneud yn helaeth ar uned gofal dwys, ICU. A dechreuais weld diffygion mawr ar y ffordd oeddwn nhw'n gwneud pethau, ac yn raddol, daeth mwy a mwy o ddiddordeb mewn gwella ansawdd. Ac yn y pen draw, ymunes ar sefydliad gwella gofal iechyd a gweithio yna am tua 10 mlynedd ar wahanol agweddau ar wella ansawdd yn ymwneud â diogelwch, gwaith gofal critigol, llif a'r meysydd hynny. Erbyn hyn, rwy'n uwch gamrawd yn y sefydliad gwella gofal iechyd. Tua 15 mlynedd yn ôl, dechreuais ein taith ar lif, ac yn y dyddiau hynny, roeddem yn ystyried pethau fel yn sicr pe gallem wella beth sy'n digwydd yn yr adran damweiniau ac achosion brys, neu gallem wella beth sy'n digwydd yn yr ystafell lawfeddygol, neu fallai sut y mae pethau'n symud allan o'r uned gofal dwys, yn sicr gallem wella llif mewn ysbytau. A threiles I am cydweithio'r lawer o amser a blynyddoedd yn annog prosiectau a fyddai'n gwella rannau o'r ysbyty, yn arbennig y prosiect I symud cleifion allan o'r uned gofal dwys. Prosiect I gwtogi dyddiau ysbyty ar gyfer y diagnosis penodol, neu efallai rhywsut wella'r broses rhyddhau I gyfleusterau gofal hir dymor. Rwy'n meddwl eich bod chi'n deall, buom yn gweithio ar lawer o wahanol agweddau ar ofal ysbyty, mawr siom I ni, gwelswm y gallu dangos bod llif wedi gwella mewn rhan benodol o'r ysbyty. Nid oedd erioed unrhyw dystiolaeth o gynnydd yn ei gyfradd brosesu. Beth rwy'n ei olygu wrth hynny yw gyda'r un adnoddau gallu gweld mwy o gleifion yn yr un cyfnod o amser.
Roedd hynny'n siomedig iawn i ni oherwydd roedd llawer o waith caled wedi rhoi i mewn i'r rhain ac wnaethom ei galw prosiectau mawr. Hanfod y gwaith caled hwn oedd llif ar gyfer methodolau gwella ysbytau, ond ni effeithiodd erioed yn y gyfradd brosesu. Ac felly, ganwyd Chapasiti galw Amser real. Daeth yr amlwg oherwydd ein bod yn sylweddoli nad oedd yr holl aneffeithlonrwydd a welwn mewn ysbyty penodol a lliwnod penodol yn cael sylw mewn unrhyw ffordd o gwbl. Efallai'n bod wedi gorffen prosiect gwych yn yr adran damweiniau ac achosion bris, yn gallu symud cleifion allan yn gyflymach, efallai'n gallu gweld cleifion yn gyflymach yn yr adran damweiniau ac achosion bris ac efallai bod rhywfaint o effaith ar amser aros o'n ambiwlans neu rhywbeth felly. Ond, yn y pen draw, byddwn yn aml yn gweld bod y cyfle i wella yn yr adran damweiniau ac achosion bris yn aml ar dreul rhywle arall yn yr ysbyty. Efallai bod ward wedi cael ei gofyn i ofalu am glaf yn y cyntedd mwyn gallu codi rhywfaint o bwysau o'r adran damweiniau ac achosion bris. Wel, syniad gwych, ac mae gan y syniad rhywfaint o ymaferoldeb. Ond eto, rydych chi'n gwneud y gorau o un rhan o'r system ar draul rhan arall o'r system. Felly, beth mae'n RTDC Chapasiti galw Amser real yn ei wneud wrth i ni ei ddatblygu dros y 10 mlynedd diwethaf? Yw cyfaddef bod llawer o aneffeithlonrwydd yn digwydd yn y ddyddiol mewn ysbyty, a bod angen i ni gael system oedd yn edrych ar yr aneffeithlonrwydd hwn, ac ar unrhyw ddiwrnod penodol, gwneud yr aneffeithlonrwydd hynny'n weladwy a'i gwneud yn bosibl i newid neu wella'r aneffeithlonrwydd hynny neu ei drin mewn rhyw ffordd. Fel bod y gyfradd brosesu ar gyfer y diwrnod hwnnw yn well nag yr oedd o'r blaen. Roedd cyfle felly i ddelweddu'r aneffeithlonrwydd hwn. Felly, dyna sut y cyrhaeddus lle rydyn ni. Rwy'n falch o ddweud yn bod wedi cyflawni ffaith y gellir mesur y gyfradd brosesu yn awr a'i gweld mewn sefydliadau heb adnoddau ychwanegol o ran staffio, gwelyau, neu'r hyn y gallai fod ei angen arnoch fel arall. A gweld mwy o gleifion yn cael ei derbyn a'i ryddhau o fewn cyfnod penodol a amser mewn ysbyty penodol. Ac rwy'n credu fod unrhyw un sy'n gweithio ar lif wir eisiau gweithio ar y gyfradd brosesu ac eisiau gweld y claf iawn ar gyfer y gwely iawn ar yr amser iawn. Ond rydyn ni am wneud mwy o hynny gyda'r un adnoddau ac sydd gennym heb ei gwneud yn rhy anodd i'r staff a'r wardiau hynny sy'n gweithio yn y maes hwn. Felly, dyna'r sefyllfa erbyn hyn, Iain. Ac mae hynny'n ddefnyddiol iawn, Roger. A phan oeddech chi'n siarad, doedd chydig o gwestiynau fy men, a dweud y gwir, sef, mae gen i diddordeb arnoch chi fel uwchglinigydd ac wrth feddwl am bwysigrwydd llif, oherwydd rydyn ni'n aml yn siarad am lif ar gyfradd brosesu, ond mae diogelwch cleifion yn hanfodol wrth gyfynnu hwnna, ac ansawdd a diogelwch ar rwystrau i lif. Tybed allech chi ddweud ychydig bach am hynny o ran y berthynas rhwng llif a diogelwch cleifion, a'ch safbwyntiau eich barn ar hynny? Byddai hynny'n ddefnyddiol iawn. Wrth gwrs,
Credaf fod unrhyw un sydd wedi gweithio mewn cyfleus'r gofal iechyd lle mae gennych straeon sy'n achosi i bobl orfod gweithio'n gyflymach ac yn galetach nag sydd angen iddyn nhw weithio, yn rhai cleifion mewn perygl. Un o'r pethau rydyn ni'n yn sôn amdano yn ein gwaith yw cyn belled ag y bod modd ein bod am gael y claf yn y gwely iawn ac ar yr amser cywir neu'r diagnosis cywir. Y fan fydd gennych glaf ar wod, dyna'r hyn a alwn yn wod allgleifion. Nid yw hynny'n sicrhau'r diogelwch gorau i'r claf mewn unrhyw ffordd. A phan fydd gennych glaf a pneumonia ar wod orthopedig, rwy'n siŵr y byddai pob un ohonom yn dweud nad dyna'r lle'r gorau i'r claf hwnnw. Ac eto, os edrychwch ar eich sefydliadau eich hun, mae nifer y cleifion sy'n allgleifion ar wardiau yn sylweddol. Yn yr Unol Daleithiau, roedd yn arfer dweud a dydw i ddim yn siŵr beth yw'r sefyllfa ar hyn o bryd oherwydd dydw i ddim wedi gwneud gwaith clinigol ers rai blynyddoedd. Ond roedd yn arfer dweud mae'n nod oedd cael llai na 10% o allgleifion ar wardiau. Dyna fyddai ein nod, a olygau y byddai gennych allgleifion yn yr amrediad 15 i 20% mewn ysbyty penodol ar ddiwrnod penodol. Dydy hyn ddim yn hybu diogelwch yn fy marn i, ac mae tystiolaeth fod cleifion yn gwneud yn well ar unedau lle mae gofal yw'r gofal arferol yn hytrach na'r gofal anarferol. Felly mae diogelwch yn ffactor mawr. A dyma un o'r pethau y ddylai'n hysgogi i edrych ar yr aneffeithlonrwydd hwn sydd yn yr ysbyty a cheisio manteisio ar bob cyfle i'w ddelweddu ac yna gwneud rhywbeth yn ei gylch. Felly, Roger, un o'r pethau rydyn ni'n sôn yn aml amdano ym maes gwella yw canolbwyntio ar brosiect sydd yn eich maes reolaeth. Yn aml, rhywbeth gadlaw y gallwch chi ddylanwadu cryn dipyn arno, ac yn aml mae'n teimlo'n rhyfedd am wn i ni sydd wedi bod yn gwneud hynny ers tro i gymryd cam yn ôl yn sydyn a mynd i lefel y system. Ac rydych chi'n disgrifio hynny, sef llawer o brosiectau, ond efallai na fyddant o fydd i wahanol rannau o'r system. Sut brofiad oedd hynny ar y ddechrau chi fel uwch glinigydd yn eich sefydliad yn dylanwadu ar eich cydweithwyr yn y maes hwnnw? A bod yn onest, roedd yn rwystredig. Rwystredig bryd hynny ac yn awr. Os edrychwch ar y ran fwyaf o'r gwell llif sy'n digwydd ledled y byd ar hyn o bryd, mae yna gefnogaeth i brosiectau mawr. A pheidiwch am camdeall. Rwy'n meddwl y gall pob un o'r prosiectau mawr hyn fod y werth aruthrol i ysbyty. Ond, yn ein profiad ni, dim ond ar ôl i chi dynnu cymaint o phosibl o'r holl aneffeithlonrwydd, rydyn ni'n ei brofi bod dydd allan o'r system y mae angen amrywio i'r prosiectau mawr hyn. Un o'r pethau y mae un o'n cydymweithwyr yn ei ddweud yn aml yw bod ysbytau heddiw yn marw o ffil o fan doriadau yn hytrach nag un neu ddau o doriadau mawr. Ac os gallai rhywun gymryd un neu ddau prosiectau mawr, a meddwl ei bod yn mynd i ddatrys pob un o'r problemau a ddaw yn sgil aneffeithlonrwydd yn yr ysbyty. Rwy'n meddwl ein bod ni'n breuddwydio, ac felly ein dill yn awr yn dweud,
Gadewch i ni roi'r offer I chi ddelweddau a gweithio ar aneffeithronroedd yn ddyddiol ledled yr ysbyty. Nid yn yr adran damweinia ac achosion brys yn unig, nid yn y labordy yn unig, nid wrth ryddhau yn unig, ond yn hytrach ledled yn yr ysbyty. Wedyn, a dim ond wedyn, ewch ati I edrych ar y dirwedd y mae eich ysbyty ynddi ar ôl I chi roi'r methodolegau Chapasiti Galw Amser real hyn ar waith. Yna, edrychwch ar y dirwedd a dweud, wyddwch chi, rwy'n meddwl bod angen I ni weithio ar prosiect yn yr adran damweiniau ac achosion brys, neu rwy'n meddwl bod angen I ni weithio ar brosiect yn yr uned gofal critigol, oherwydd mae'r prosiectau hyn yn hynod werthfawr. Ond rwy'n meddwl mae'r hyn sy'n digwydd yw bod sefydliadau yn ei roi mewn cyn iddyn nhw wneud y Chapasiti Galw Amser real, a dydyn nhw ddim yn cael y gwerth am arian angenreidiol o ran gwella'r gyfradd brosesu. Rwy'n cytuno llwyr â chi, Roger. Rwy'n ymwybodol bod llawer o'n cydweithwyr ar draws y byd, nid yn unig yng Nghymru, yn gweithio'n hynod o galed I gefnogi llif cleifion, ac rwy'n adnabod rai ohonyn nhw sy'n gweithio'n anhygol o galed yn dda iawn. Un pwynt, byddai gennyf diddordeb yn eich barn yw mod ein cydweithwyr yn aml yn gweithio'n hynod o galed. Maen nhw'n nyrsys, yn feddygon, yn reolwr, ond heb erioed wedi cael hyfforddiant o ran y wyddoniaeth o reoli'r cliw. Ac un o'r pethau sylwais wrth weithio gyda chi a Kevin a chydweithwyr arall o gynhorgwyr Chapasiti Galw Amser real yw'r syniad hwn o ddamceiniaeth Q sy'n rai sail I RTDC. Mae yna lawer o wyddoniaeth nad oes angen I ni efallai ei rannu gyda phobl. Ond allech chi ddweud rhywbeth am symud o'r ymateb greddfol? Dyma sut rwy'n meddwl bod angen I ni ymdrin ar pwysau sydd o'n blaen yn ni nawr I wyddoniaeth y Q. Unrhyw sylwadau am hynny? Wrth gwrs. Wrth I ni edrych ar Chapasiti Galw Amser real, rydyn ni'n pwysleisio fod hwn yn fethodoleg sy'n seiliedig ar wyddoniaeth. Yn seiliedig ar wyddoniaeth sydd wedi cael ei defnyddio mewn diwydiant ac mewn gwaith y tu allan I ofal iechyd ers degawdau bellach. Ac un o'r seiliau gwyddonol ar gyfer Chapasiti Galw Amser real yw deall damcaniaeth Q, a heb fynnalu gormod. Mae damcaniaeth Q yn dweud pan fydd eich gennych system lle mae'r galw yn fwy na'r capacity a defnydd o'r gwasanaeth penodol hwnna'n uchel iawn. Gadewch I ni ddweud 99% neu o ddeiti hynny. Bydd mae damcaniaeth Q yn ei ddweud wrthym yw, oherwydd siap y gromlin ei bod yn gromlin logarithmig, bydd newidiadau bach iawn yn cael effaith llawer mwy ar nifer y bobl sy'n aros nag y byddech chi byth yn meddwl. Ac mae hyn wedi gadarnhau a'i brofi'n wyddonol ers degawdau bellach, a mynd yn ôl at y cysyniad o'r man achosion o aneffeithronroedd yr oedd yn cyfeirio at nhw'n gynharach. Y reswm pam yn bod yn canolbwyntio ar y man achosion o aneffeitholroedd hyn yw oherwydd wrth drin y rhain fesel awr neu hyd yn oed fesel dydd. Ceir y newidiadau bach o welwn ar y gromlin sy'n cael effaith sylweddol fwy ar nifer y bobl sy'n aros. Felly, gallai rhywun ofyn, os ydych chi'n delio ar man achosion o aneffeithronroedd hyn yn unig, sut y gallech chi o bosibl gynyddu'r gyfradd brosesu? Rydych chi'n ein chynyddu oherwydd gwyddoniaeth y ddamceniaeth cywio a siap y gromlin wrth I chi grynyddu eich defnydd o dywedir 60% hyd at 99%.
Mae siap y gromlin honno yn logarithmig. Gall newidiadau bach iawn gael yr effaith fawr honno ac ar aros. Ac rydyn ni wedi gweld hyn yn digwydd mewn llawer o wahanol ddiwydiannau. Nid dim ond beth rydyn ni'n ei wneud gyda chapasiti galw amser real. Y gallu i gymryd beth sydd wedi brofi rhywle arall o'r wybodaeth wyddonol honno a dod â hynny i faes gofal iechyd sy'n mynd i wella ein systemau. Rwy'n credu bod y syniad ein bod ni rhywsut yn mynd i ddyfeisio gwyddionaeth newydd mewn gofal iechyd sy'n mynd i newid sut rydyn ni'n delio â chleifion yn syniad ofer. Ond edrych ar ddiwyddiant a sut maen nhw wedi wneud ac yna dod â hynny i ofal iechyd. Dyna beth rydyn ni wedi wneud gyda chapasiti galw amser real, a deall damcaniaeth cywio a deall sut mae'r man achosion o aneffeithlonrwydd pan fyddwch chi'n gweithio arnyn nhw yn effeithio ar nifer y bobl sy'n aros. Dyma un o'r egwyddion allweddol rydyn ni'n ein haddysgu gyda chapasiti galw amser real. Ac nid yw hyn yn wyddoniaeth rocedi. Mae hwn yn waith eitha syml, dibynadwy sydd wedi'i wneud ers degawdau cyn ei gyflwyno i ofal iechyd. Mae gen i ddiddordeb mawn pan rydych chi'n sôn am y wyddoniaeth rocedi a helpu'r system gyfan i ddeall y ran maen nhw ei chwarae. Rwy'n meddwl bod ychydig o bwyntiau yma. Un pwynt, weithiau pan fyddwch yn mynd i ysbyty, mae'n gallu edrych fel bod yr adran damweiniau ac achosion brys yn brysur iawn, a bod gweddill yr ysbyty yn gweithio ar wahanol lefel o gyflymder. Ac yna, pan oeddech chi'n sôn am wyddoniaeth rocedi, roeddwn yn meddwl sut mae OTDC yn delio ar rai o'r pethau hyn, ac roedd y fy atgoffa'r stori enwog am Kennedy yn ymweld â NASA ac yn siarad ar Glen Hawr ac yn gofyn iddo beth oedd yn ei wneud. Ar Glen Hawr yn ateb, rwy'n helpu i roi dynion ar y lleuad, ac felly mae'n cydnabod fod pob un ohonom yn gwneud rhywbeth o bosibl o fewn ein system a all helpu gyda llif y gofal cleifion, ac weithiau mae angen helpu bobl i ddeall hynny yn y system. Rwy'n credu bod hynny yn beth eitha pwerus i'w wneud os nad oes gennych chi gysylltiad uniongyrchol. Felly dyna sylwadau a rai o'r pethau a roeddech yn sôn amdanyn nhw, Roger. I ychwanegu, gadewch i mi adrodd stori. Digwyddodd hyn yn un o'r ysbytau yng Nghymru a roeddem yn gweithio gyda nhw yn ystod y misoedd diwethaf. Ac yn yr ysbyty penodol hwn, mae tynnu gwraid ar gyfer labordau yn cael ei wneud ar amserlen dyn iawn, fel y mae mewn llawer o ysbytau. A gallai un o'r cleifion fod wedi cael ei ryddhau diwrnod hwnnw pe byddai modd tynnu gwaed ar amser y drefnwyd. Ar hyn a wnaeth yr ysbyty penodol hon, oedd dweud, rydyn ni'n mynd i ganiatáu tynnu gwraid 4 gwaith y dydd ar y 10au penodol. Dyna fydd y drefn. Bydd hynny'n rhan o'r system. Mae'n siŵr mae ychydig iawn sydd gan y person labordy hwnnw sy'n tynnu'r gwaed i wneud a'r claf sy'n cael ei ryddhau o'r ysbyty mewn gwirionedd. Iawn, maen nhw'n canolbwyntio mwy ar beth y mae'r labordy yn ei wneud, ond trwy dynnu gwneud yn gynnar ac o fewn yr amser y drefnwyd yn yr ysbyty penodol hwnnw ar y diwrnod penodol hwnnw, roedd hi'n bosibl i ddau glaf fynd adref yn gynharach yn y dydd, na'r hyn o ragwelyd fel arall. Dim ond enghraifft fach iawn yw honno, ond mae'n enghraifft o aneffeithlonrwydd a gafodd ei thrin mewn ffordd bendant iawn gan rhywun sy'n siŵr o feddwl nad oedd ganddyn nhw lawr i'w wneud gyda'r broses o ryddhau cleifion. Y gred bod ryddhau claf yn ymwneud â clinigydd yn ysgrifennu cyfarwyddiadau. Mae'n ymwneud â therapi corfforol yn gwneud rhywbeth, nid fi yn y labordy, felly rwy'n deall eich pwynt yn dda iawn a'ch stori am Kennedy yn mynd i nesaf. Mae'n gwir angen i bawb sylweddoli bod gennych chi ran yn yr hyn.
Mae'n system, a phan fyddwn yn sicrhau hyn i'r system hon. Fel y gwelwch, beth allwch chi wneud ar gyfer y canlyniad yn y pen draw fel y gall y person labordy hon ei weld nawr? Mae hynny wedyn yn golygu bod y fenter gyfan yn gallu delio'n well â'r man achosion o aneffeithlonrwydd a allai ddigwydd, a bod hynny yn y pen draw yn mynd yn ôl at wyddoniaeth y gromlin giwio. Oherwydd rydyn ni wedi newid rhywbeth bach ac yn awr mae'n cael llawer mwy o effaith ar nifer y bobl sy'n aros. Mae'n ddrwg gennyf dorri ar draws, ond roeddwn ni eisiau adrodd y stori honno oherwydd roeddwn ni'n meddwl ei bod yn stori dda. Gyda llaw, nid rhywbeth y meddyliodd y clinigwyr amdano oedd hyn. Nid pwyllgodi o gaelwch feddyliodd amdano. Daeth hyn allan o weithwyr y labordy ei hunan a ddiweddodd. Gallwn drefnu tynnu gwraid ar adeg benodol heddiw. A gyda llaw, pam na nawn ni jyst trefnu bod hyn yn digwydd bob dydd? Bydd hynny'n caniatáu 4 ohonyn nhw. Ac i mi, mae'n ffordd hyfryd o ddangos sut mae gan bawb ran yn beth rydyn ni'n ei wneud. So, Roger, we spent a little while now just sort of talking around the theory of it. Felly, Roger, rydyn ni wedi treulio ychydig o amser yn siarad am y ddamceiniaeth. Yna rhywbeth amdano chi a sut rydych chi wedi cael eich tynnu at hyn ac at wyddoniaeth llif. Rydyn ni eisiau gwybod a allym ddechrau efallai helpu rai o'r rai ar yr alwad sy'n anghyfarwydd i ddechrau meddwl am gylch capasiti galw amserol, eich 24 awr hwn, oherwydd bydd pob cydweithwyr clinigol ar yr alwad yn gwybod yn iawn nad yw ryddhau pobl yn dasg syml a hawdd. Nid yw'n digwydd fel hyn yn unig, mae cynllunio a chamau gweithredu yn rhan o'r broses. Tybed allech chi ddechrau mynd yn ni drwy'r cylch hwn o feddwl am y fori heddiw. Wel, mae'r cylch mewn gwirionedd yn defnyddio 2 egwyddor ychwanegol. Un o'r egwyddorion yw'r syniad o ragfynegu, a beth rydyn ni'n ei wneud yn sefydlu system sy'n hynod o syml. It's called the R sheet, and it's called the R sheet because R stands for responsibility. Fe gelwyr yn ddalen R ac fe gelwyr yn ddalen R oherwydd mae R yw responsibility, cyfrifoldeb, ac yng nghanol y prynhawn, gyda'ch chi ni ddweud 2, 3. Mae pob bod yn eistedd i lawr gydag 1 neu 2 o bobl ac maen nhw'n dweud, pwy ydych chi'n meddwl allai fynd adref yfory cyn 2? Ac rydyn ni'n dweud, does dim rhaid i chi fod yn sicr o hyn. Mae'n rhaid i chi gael siawns o tua 50% y bydd y claf yn cael ei ryddhau cyn 2. Ond, os yw'r claf hwn yn mynd i gael ei ryddhau cyn 2, beth sydd angen ei wneud? Beth fyddai wir angen ei wneud? A fyddai angen i ni sicrhau bod therapi corfforol yn dod i mewn yma? A oes angen i ni gadael addysg diabetig yn digwydd? A oes angen i ni gael profion gweithrediad ysgrifennol? Pa belydrau X sydd angen ei gwneud? Y mathau hyn o bethau. Nawr, beth sy'n bwysig am hyn yw nad y clinigydd sy'n ei wneud, nid y meddyg, ond y nyrs sy'n gofalu am y claf. Ac efallai un o'i chydweithwyr, prif nyrs y ward, neu rhywun arall efallai, lle maen nhw'n ystyried y cleifion ar y ward ac efallai un o'i chydweithwyr, prif nyrs y ward neu rhywun arall efallai, lle maen nhw'n ystyried y cleifion ar y ward ac yn dweud, wyddwch chi beth, mae gan y 3 chlaf hyn siawns 50% o fynd adref yfory. Ac mwyn gwireddu'r 50% hwn a'i newid i, gadewch i ni ddweud 100% o ryw adeg, byddai angen i ni wneud y 3 pheth hyn. Iawn. Nawr, dyna beth rydyn ni'n ei alw'n ragfynegiad. Nawr, mae'n rhaid i mi ddweud stori wrthych.
Rwy'n sicr eich bod chi I gyd wedi bwyta yn McDonald's rhywbryd yn eich bywyd. Wel, mae McDonald's mewn sawl rhan o'r byd, yn enwedig mewn rhannau o'r byd gyda llawer o geir, a lle maen nhw'n gyrru at y ffenestr I gael gwasanaeth yn defnyddio rhywbeth a elwyr yn hyperactive Bob. Use something called hyperactive Bob. And what it is, it's a camera. Dyma gamera sy'n cael ei osod wrth ymyl y man lle rydych chi'n archebu beth bynnag rydych chi am yn gael yn McDonald's, a beth mae'n wneud yw rhagweld beth y gallech ei archebu. What it does is it predicts what you might order. So I'll give you an example. If you had a car that was a van, Dyma enghraifft for I chi. example, filled with kids, Pe bai gennych chi gar sy'n fan, enghraifft, wedi lenwi a phlant, efallai byddwch chi'n rhagweld y byddwch chi'n archebu rhoi prydau plant. Os oes car gyda 4 oedolyn, efallai mae Big Macs a burgers caws fydd y dewis. cheeseburgers. All right. This might sound really simple to you folks, but it Iawn. has a lot. Efallai bod hyn yn swnio'n syml iawn I chi, ond mae llawer o ddofnder iddo. Oherwydd beth mae McDonald's yn ceisio wneud a dweud yw, wyddwch chi, os allan ni arbed ychydig funudau o ran pa mor hir mae'n rhaid I rywun aros I gael ei bwyd, gallwn gynyddu'r gyfradd brosesu gyda'r un staff ar un nifer o ffyrnau a beth bynnag sydd gennym. Yn union fel mewn ysbyty. Ac maen nhw wedi gallu dangos I bod yn gallu gweini mwy o brydau yn ystod amser cinio. And they've been able to show that they can deal with and get more meals out over a lunchtime. And people wait a shorter period of time when they go ahead and predict. Ac mae pobl yn aros am lai o amser pan fyddant yn ragfynegu. Nawr, nid oes rhaid i'r ragfynegiad fod 100% yn gywir. Mae'n rhaid i'w ragfynegiad fod tua 60 I 70% yn gywir, a bydd hynny'n rhoi arbedion effeithlonrwydd sydd ei hangen arnyn nhw. And moved it over to the hospital and we said, you know, Wel, rydyn ni wedi cymryd yr egwyddor honno a'i symud drosodd i'r ysbyty. Pan fyddwn yn gofyn I chi ragweld pa gleifion fyddwch chi'n ei ryddhau, beth rydyn ni am I chi i'w wneud yw peidio a bod 100% yn siŵr ei bod yn mynd I fynd adref. in the afternoon before the next Ond, os day. oes siawns o 50% yn y prynhawn cyn y diwrnod wedyn, siawns 80% y bore wedyn, mae hynny'n ddigon da. A throi ragfynegu'r cyfleoedd hyn I ryddhau cleifion, beth rydyn ni hefyd yn gofyn I chi i'w wneud yw restru'r hyn sydd angen i'w wneud mwyn cyflawni hyn. And marrying those ideas, that is what needs A chyfun o'r syniadau hynny, dyna sydd angen i'w wneud gyda'ch ragfynegiad. Gwelswn fod pobl yn gallu ragfynegu'n eithaf da pwy sy'n mynd I fynd adref y diwrnod wedyn. Mewn gwirionedd, mae sefydliad penodol dim yn 60 I 70% o gywirdeb ydyn ni'n ei ddisgwyl. Dydyn ni ddim mewn gwirionedd yn disgwyl mwy na hynny. Yn wir, os ydych chi'n gywir 100%, rydyn ni'n awgrymu nad ydych chi'n gwneud gwaith da iawn o gwbl oherwydd dyna'r pethau sicr yn unig. Dydych chi ddim yn manteisio ar y ffaith, wel, efallai bod gan y person hwn siawns o 80% I fynd adref. Ac os byddwn yn gallu ei gyrru adref, mae hynny'n bonus. Ond os na fyddwn yn gallu'n gwneud hynny, dydyn ni ddim ar ein colled. Iawn, ond mae'n cyflwyno drydydd y gwyddor yr wyf am siarad amdani cyn I ni fynd ymlaen at unrhyw gwestiynau eraill. Ar drydydd y gwyddor honno yw'r syniad pam ydyn ni'n canolbwyntio ar y cyfnod o 8 y bore tan 2 yn y prynhawn fel y sônes ynghynt. Pam mae'n bod yn canolbwyntio ar ryddhau cleifion cyn 2 yn y prynhawn? Ac mae'n mynd yn ôl I waith o wneud gan athro o Brifysgol Michigan a fi'n astudio tagfeydd traffig. Where he studied traffic jams. And what he studied on traffic jams is that the vast Ar hyn o welodd ynghylch tagfeydd traffig yw bod y mwyafrif helaeth o broblemau traffig yn digwydd nid oherwydd damwain ac nid oherwydd gwaith adeiladu ffyrdd, ond yn hytrach oherwydd yr amrywiad mewn brecio a chyflymu pan fydd yna chydig o amaraeth fel haul llachar. Slight interference like the bright sunlight, or maybe there's a car in the other lane where there's an accident. Neu efallai bod car yn y lôn arall lle mae damwain, neu efallai bod y plismon yn dod gyda seiren i'r cyfeiriad arall neu rhywbeth felly. Ac mae'r amrywiad hwn mewn brecio a chylfymu yn arwain at fath o dagfa draffig sy'n digwydd yr holl ffordd yn ôl I ba mor hir yw'r dagfa. Mewn gwirionedd,
long the traffic jam actually is. And what this professor has found out is if he puts A adaptive beth dyma mae'r cruise athro hwn control wedi on ddarganfod, 25% os yw'n defnyddio of the teclyn cars, cynnal cyflymder yn 25% o'r ceir, a bod y teclyn cynnal ac amrywio cyflymder yn dilio'r amrywiadau o ran brecio a chyflymu, rydych chi'n cynnal y pellter cyson hwnnw rhwng y car o'ch blaen. What we've done is adapted this theory and this Rydyn ni wedi addasu y ddamceniaeth hwn ar y gwyddor hon I ofal iechyd, ac rydyn ni wedi dweud, iawn, rydyn ni'n mynd I gynnal ac amrywio cyflymder rhwng 8 y bore a 2 yn y prynhawn, ac rydyn ni'n mynd I ragfenegu popeth o fewn ein gallu sy'n mynd I ddigwydd rhwng 8 y bore a 2 yn y prynhawn o ran derbyn a ryddhau cleifion. Between 8 in the morning and 2 in the afternoon in terms of admissions and in terms of discharges. This is where the term real-time demand capacity actually comes from. Dyma o ble mae'r term Chapasiti Galw Amser real yn dod. Mewn amser real, rydyn ni'n mynd I addasu'r hyn sydd angen ei wneud I ddefnyddio amser hwnnw rhwng 8 y bore a 2 yn y prynhawn cystal ag y gallwn. Yn union fel yn y gwaith o wneud gyda'r dagfa draffig. Yn union fel yn y gwaith o wneud gyda'r dagfa draffig. Nid yw'n berffaith, ond a yw cystal a theclyn cynnal ac amrywio cyflymder? Felly, rydyn ni wedi yn rhoi hyn ar waith yn yr ysbyty. Y fan fyddwn wedi gwneud hyn, wedi rhoi'r tair y gwyddor ar waith, ac rwy'n gwybod fy mod wedi amlinellu'r egwyddorion yn gyflym iawn. Ond pan fyddwn wedi rhoi'r tair y gwyddor ar waith yn yr ysbyty, rydyn ni wedi gweithio gyda nhw, rydyn ni wedi gweld gwelliant amlwg yn y gyfradd brosesu. Ac yn union fel osgoi'r dagfa draffig oherwydd eich bod yn dilyn egwyddorion cynnal ac amrywio cyflymder yn yr ysbyty, dydyn ni ddim yn cael y dagfa draffig honno sy'n digwydd yn hwyr yn y prynhawn, neu fi'n nos pan fyddwn yn ceisio ryddhau cleifion ar yr un pryd ac y byddwn yn ceisio derbyn cleifion i'r ysbyty. Ac rydyn ni I gyd wedi profi hynny. Felly gallwn effeithio ar y gyfradd brosesu, ac rwy'n pwysleisio mae effeithio ar y gyfradd brosesu rydyn ni'n ei wneud. Rwy'n fe'n rannu gyda chi, enghraifft, un ysbyty mawr yn ein gwlad dros gyfnod y 6 mis, heb unrhyw staff ychwanegol, dim gwelyau ychwanegol. With no additional staff, no additional beds, applying these three principles had 700 more admissions. Wrth gymhwyso'r tair egwyddor, cafwyd 700 yn fwy o dderbyniadau yn yr un cyfnod a thros gyfnod y 6 mis. Mae hynny'n nodedig. Mae hynny'n golygu eich bod yn tynnu aneffeithlonrwydd allan o'ch system. Wrth drin yr aneffeithlonrwydd, rydych chi'n caniatáu I fwy o bobl gael gofal. Ac yna mae'n mynd yn ôl at eich cwestiwn cyntaf, beth mae'n ei olygu. Mae'n golygu eich bod chi'n cael y claf iawn yn y gwely iawn ar yr amser iawn, a dyna beth rydyn ni'n ein gyflawni. Nawr, rwy'n mynd I wneud sylw yma, heb o'r bwysleisio, ond rwy'n fam wneud yn siŵr bod pawb yn deall bod y mwyafrif helaeth o'r gwaith hwn, nid y cyfan ohono, ond llawer o'r gwaith hwn ddim yn cael ei roi ar y sgwyddar clinigydd. Mae'n rhaid I bawb sy'n gweithio yn yr ysbyty ddileu'r man achosion o aneffeithlonrwydd o'r person sy'n tynnu gwaed o'r labordy i'r therapydd corfforol i'r allfydd sy'n cynllunio'r meddyginiaethau ryddhau i'r gweithwyr cymdeithasol sy'n trefnu gofal hyd y môr i'r meddyg sy'n deall y gallai fod ragfynegiad wedi'i wneud ar ei glaf ac efallai heddiw y bydd yn rhaid iddo ysgrifennu cyfarwyddiadau ychydig yn gynharach nad y gwnaeth ddoi mwyn i'r claf gael ei ryddhau. But the vast majority of this work is not on the clinician's shoulders. Ond nid yw mwyafrif helaeth y gwaith hwn yn syrthio ar ysgwyddau clinigydd, ac mae'r cyfrifoldeb yn cael ei roi ar bawb, nid yma'n rai o staff yr ysbyty. Staff in a hospital. So often it's been my experience that Yn aml, fy mrofiad I yw bod y prosiectau gwella yn gwneud rai o'r staff yn gwbl gyfrifol am wneud rhywbeth, ac mae'n rhoi llawer o straen a phwysau ychwanegol arnyn nhw.
Nid yw RTDC yn gwneud hynny. Beth mae'n ei wneud yw ei fod yn llyddanu hyn i bawb ac yn dweud, edrychwch, rydyn ni am eich helpu i ddileu'r aneffeithlonrwydd o'ch gwaith bob dydd. Nid rhoi mwy o waith ar eich ysgwyddau. Felly gobeithio fy mod i wedi cael cyfle i rannu gyda chi beth yw'r tair egwyddor a sut maen nhw'n rydweithio a pham rydyn ni'n ein alw capacity galw amser real. So hopefully I've had a chance to share with you what the three principles are and how they interact and why we call it real-time demand capacity. I wonder if I could just think back to predictions. Roger. Gawn ni sôn eto am y rygfynegiad, Roger, mwyn egluro ychydig o bwyntiau. Rwy'n credu yn bod mewn sefyllfa eithriadol yma ar ôl Covid. Yn sicr yn y DU, ar hyn o bryd mae staff yn teimlo'n wirioneddol wedi ei llethu a'n methu a gwneud llawer mwy. Mae pobl wedi gweithio'n fwy na'r disgwyl ac mae lefer o flinder yn y system. Pan fyddwn yn siarad am rygfynegu a cheisio cynnyddu'r gyfradd brosesu, mae bron fel ein bod yn ceisio rhoi hyd yn oed mwy ar eu hysgwyddau. Tybed a allwch chi ddweud rhywbeth am y ffaith, pan fyddwn ni yn y sefyllfa, fod llawer iawn o amser nyrsio clinigol, reolaethol, yn cael ei dreulio wrth geisio gwneud i'r system weithio yn galluogi i ryddhau claf, ac mewn gwirionedd, pe bai chi'n cymryd hynny i ffwrdd, byddwch yn gwella'r gyfradd brosesu oherwydd bod y system yn gweithio mewn gwirionedd. Felly nid yw'r fater o roi mwy ar ysgwyddau pobl, mae'n fater o gwneud ychydig yn haws i gynnyddu'r gyfradd brosesu. Ydy hynny'n iawn? Ydw i wedi deall hynny'n gywir? Oherwydd rwy'n meddwl bod llawer iawn o amser clinigol yn cael ei dreulio yn chwilio am weliau, mynd ar ôl profion gwaed, yr holl bethau hyn. Tybed allwch chi ddweud ychydig am hynny fel rhan o'r broses rhagfynegu a helpu leirhau'r ymryriad hwnnw? Rwy'n meddwl eich bod wedi fynegu'n eitha dda. A'r profiad rydyn ni wedi gael yw, pan fyddwch yn caniatáu i'r staff nodi beth yw'r aneffeithlonrwydd ac yna caniatáu i'r staff weithredu ar yr aneffeithlonrwydd hynny yn y ffordd maen nhw'n am ei wneud. What you're going to see is you're going to see significant improvement in throughput. Beth ydych yn mynd i weld yw gwelliant sylweddol yn y gyfradd brosesu oherwydd bod y rhan fwyaf o unigolion pan fyddant yn edrych ar y ffordd mae'n gwneud ei gwaith ar hyn o bryd. Byddwn nhw'n dweud, rwy'n gwybod ei fod yn wallgof, ond dyna'r ffordd ac mae'n rhaid i ni fyw ag ef. That's just the way it is. That's just a part of doing my work. What we want to Dyna yn union fel y mae. Mae'n rhan o wneud fy ngwaith. Beth rydyn ni am ei ddweud wrth bobl mewn perthynas a chapasiti galw amser real yw hyn. Pan fyddwch chi'n nodi un aneffeithlonrwydd, ac os allwch chi siarad â rhywun ac bod chi'n dweud gallwch chi fy helpu gyda hyn heddiw, ond ni allwn ni drefnu dyn ni gwneud heddiw neu dyn ni gwaed nad yw wedi trefnu'n barod. Byddai hynny'n help mawr i mi. A beth rydyn ni'n ei ddarganfod yw pan fydd pobl yn siarad â'i gilydd ac yn datrys y problemau hyn mewn amser real. Nid y mis nesaf, nid yr wythnos nesaf, ond mewn amser real. Mae amser real yn dweud a allwch chi dynnu gwaed heddiw am 8 o gloch. Rwy'n gwybod nad yw wedi amserlennu. Mae'n fater o siarad â pherson arall. A'r syniad yw pan fydd pawb yn gwneud hyn, mae pawb yn gallu helpu ei gilydd mewn rhyw ffordd neu gilydd. A phan fydd hynny'n digwydd, rydych chi'n tynnu straen allan o'r system. And when that happens, you take stress out of the system. You take that work that people are doing that they say, you know what? Rydych chi'n cymryd y gwaith hwnnw y mae pobl yn ei wneud, ei bod yn dweud, wyddwch chi beth, mae'n rhaid i mi ei wneud. Dyna fel y mae. Rwy'n gwybod hynny. Pan fyddwch chi'n dechrau cymryd bob un o rhieni allan o'r system, dyna pryd y bydd pobl hyd yn oed yn y cyfnod ôl Covid yn dweud, wyddwch chi beth, mae fy mywyd yn well nawr, gyda chi mi egluro. Rydyn ni wedi gwneud capacity galw amser real mewn ysbytau yn yr Unol Daleithiau, mewn ysbytau yn Ewrop. Dydyn ni ddim wedi clywed am un ysbyty sydd wedi rhoi'r gorau i capacity galw amser real. Nawr, efallai bod wedi addasu ychydig i wneud iddo gweithio ychydig yn well iddyn nhw, ond mae'r tair egwyddor yno o hyd. Maen nhw'n rhagfynegu bod ganddyn nhw ran o'r diwrnod maen nhw'n ceisio wneud yn berffaith, ac maen nhw'n deall wrth ydyn nhw'n ddileu'r man achosion o aneffeithlonrwydd, a bydd llai o bobl yn aros o'r ochr arall i'r llinell. Ac rwy'n meddwl,
Pan fyddwch chi'n defnyddio gwyddoniaeth fel hyn, bydd pobl yn gweld y manteision yn fuon iawn. Ac os allwch chi efallai y gallwch sôn am rai o'r sefydliadau sydd wedi chwarae gyda hyn yng Nghymru dros y 6 mis diwethaf, a beth i rai o ymatebion y staff I Capasiti Galw Amser real. Responses of the staff are to real-time demand capacity. Definitely one of the things that we're going to do is start testing that out and start Yn bendant, un o'r pethau rydyn ni'n mynd I wneud yw dechrau profi hynny a dechrau archwilio'r pethau i'w triongl a chael rhywfaint o ddata ansoddol I gyd fynd ar rai o agweddau meintiol fel ein bod ni'n dysgu gyda nhw eu bod nhw'n gallu hysbysebu'r system. A dyna un o'r pethau rydyn ni am ei archwilio, Roger. Mae gennyf un cwestiwn arall I chi, oherwydd credaf fod beth a ddisgrifiwyd gennych yn ymwneud â diwylliant yn fawr iawn, ac un o'r pethau rydyn ni'n edrych arno yw'r disgrifiad gofal diogel. Ond yr un peth dydyn ni ddim wedi ei drafod yw arweinyddiaeth. Tybed y allech chi dweud rhywbeth am beth y mae angen i'r arweinwyr I wneud I helpu hyn I ffynnu o fewn ein system I greu'r amodau hynny. Dyma gwestiwn holl bwysig, ac un o'r pethau rydyn ni'n ei wneud fel tîm pan rydyn ni'n dechrau gweithio gyda'r ysbyty yw ein bod ni'n siarad ar arweinyddiaeth ac rydyn ni'n dweud dyma rai disgwyliadau. Felly, gadewch I mi siarad ychydig am hynny. Mae angen I ni weld rhywun ar yr uwch dîm sydd wedi neu a fydd yn cael ei roi yn gyfrifol am lif a chafrodd brosesu'r ysbyty, fel bod Capasiti Galw Amser real RTDC yn cael ei ddynodi i'r person hwnnw ar y lefel arweinyddiaeth. Flow and throughput of the hospital. So that real-time demand capacity, RTDC, gets taken under that person's wing at the leadership level. And so we look for that person, number one. Number two, Ac felly, rydyn ni'n edrych am person hwnnw, rhif 1. Rhif 2, rydyn ni'n edrych ar bob ward ac ar bob ward, mae angen I ni gael arweinyddiaeth reol ar y ward neu'r uwch nyrs ar y ward a disgwyl iddyn nhw ddeall y tair egwyddor rydyn ni wedi siarad amdanyn nhw ar Capasiti Galw Amser real. A pham rydyn ni'n gwneud hyn, felly mae angen yr arweinyddiaeth honno arno ar bob ward. Mae angen I ni gael o leiaf un person yn y sefydliad, fel arfer mwy nag un, ond dechrau gydag un. A brif gyfrifoldeb yw llif yn yr ysbyty. Usually more than one, but to start with one, whose main responsibility is flow in the hospital. Now, this is different than the leadership person. The leadership person is the person who's going to make sure... Mae hyn yn wahanol i'r person arweiniol. Y person arweiniol yw'r person sy'n mynd I sicrhau bod gweddill hyn yn digwydd, ond dyma person sydd yn gladni yn cael ei adnabod fel sar llif. You have people like that in your hospitals, I know. These are the people that go around with clipboard. Ac mae gennych chi bobl o'r fath yn eich ysbytau. Rwy'n gwybod mai dyma'r bobl sy'n mynd o gwmpas gyda'r chlipfyddiau, ac maen nhw'n gwybod pwy sydd yn yr adran damweini ac achosion bris, a phwy sydd angen ei symud o ward A I ward B, oherwydd nad ydyn nhw'n perthyn yno. Pwy sydd angen mynd I X, Y a Z? Felly mae gennych chi'r bobl hyn ac rydyn ni'n ei gofyn bod y person hwnnw'n dod yn llwyr gyfrifol am ryngweithio'r hyn sy'n mynd I ddigwydd yn RTDC a'r prif ryngweithio sy'n mynd I ddigwydd. Yr un mawr fydd cyfarfod gorfodol I drafod gwelïau bob bore tua 7:30. Mae'r cyfarfod gwelïau gorfforol hwnna'n para 20 munud. Yr uwch arweinydd yw'r person sy'n gwneud I hynny I ddigwydd. Mae hwnnw'n mynd I fod yn gyfarfod sy'n cael blaenoriaeth dros bob cyfarfod arall am 7:30 yn y bore. The flow manager person is going to run that meeting. And at that meeting, that's where people talk. Mae'r reolwr llif yn mynd I redeg y cyfarfod hwnnw, ac yn y cyfarfod hwnnw, dyna lle mae pobl yn siarad. Dyna lle mae pobl yn dangos beth yw'r galw am fy ward heddiw, beth yw'r capacity ar hyn o bryd, a faint o gleifion sy'n mynd I gael ei ryddhau erbyn 2:00. A beth fydd ein cynllun I wneud I bopeth ddigwydd yn ystod y cyfnod hwnnw. Felly mae gan y person hwnnw hefyd y cyfrifoldeb o fynd yn ôl i'r wardiau yn ddiweddarach yn y prynhawn a dweud a oedd eith rhagfynegiad yn gywir. Was your prediction accurate? Collecting some data. That person also may be responsible during the day
to facilitate plans. Casglu rhywfaint o ddata. Gall y person hwnnw hefyd fod yn gyfrifol yn ystod y dydd am hwyluso cynlluniau o beth rydyn ni'n mynd i wneud i gael clar X, Y neu Z adref cyn 2 o'r gloch. Felly pan fyddaf yn siarad ag arweinyddiaeth, dyna beth rwy'n ei olygu. Am arweinyddiaeth uwch arweinyddiaeth ar lefel ward, derbyn capacity galw amser real. A'r person unigol hwnnw, y person hwnnw a chyfrifoldeb am capacity llif sy'n mynd i redeg y cyfarfod gwelyau, sy'n mynd i fod yn gyfrifol am gasglu rhywfaint o data. Ac rwy'n meddwl mae'r ffordd ydyn ni wedi mynegu hynny yng Nghymru ar hyn o bryd, Roger, yw ei alw'n ymwybyddiaeth o'r sefyllfa, wrth gwrs. O'r bwrdd i'r llawr, o'r llawr i'r bwrdd. Deall beth sydd yn y system. Roger, rwyf wedi gofyn llawer o gwestiynau i chi. Wnaethon ni ddim anfon sgript at chi am ba gwestiynau roeddwn ni'n mynd i gofyn i chi. Ond, roeddech chi wedi ymateb yn wych i bob un ohonyn nhw. Rwy'n meddwl ei bod wedi bod yn wych siarad â chi, ac mae'n ddefnyddiol iawn am chwilio rai o'r cysyniadau hyn, sef tarygwydd o'r RTDC, ac mae yna lawr i bobl feddwl amdano. Ond rwy'n meddwl mae'r hyn sy'n wirioneddol bwerus yn eich bod wedi disgrifio neu gyfleu methodolegau gwyddoniaeth gwella eitha cymleth, methodolegau gwyddoniaeth ac ati, damcaniaethau cywio ac ati, sy'n gymleth iawn. Ac mae pobl yn treulio llawer o amser yn y brifysgol yn archwilio hynny ar lefel ymarferol, sef bod pobl sydd wedi eu hyfforddi i fod yn glinigwyr y nyrsys yn feddygion ac ati. Dyna beth rydyn ni eisiau iddyn nhw ei wneud. Dyna fethodoleg syml a fyddai wir yn ychwanegu gwerth iddyn nhw, heb o reidrwydd orfod mynd i ffwrdd a dysgu'r holl damcaniaethau cymleth hyn, oherwydd nid dyna beth rydyn ni am i chi ei wneud. Rydyn ni am i chi fod yn gofalu am gleifion a theimlo nad oes dim yn eich rwystro i wneud hynny. Dyna sut wyf i'n gweld pethau. Unrhyw negeseuon terfynol i ni y prynawn yma, Roger. Wrth gwrs, beth fydd yn ei bwysleisio yw, y gallai rai o'r pethau hyn swnio braidd yn gymleth i chi, ein profiad ni yw bod eich staff yn barod i wneud hyn. Nid rhywbeth anodd yw hyn, nid yw'n cymryd llawer o amser. This is something that is not difficult, it's not time consuming, and it will, in the long run, make their lives. Ac yn y tymor hir, bydd yn gwneud i bywydau a'r gwaith maen nhw'n ei wneud o'r cleifion maen nhw'n gofalu amdano nhw yn llawer haws na'r hyn ydw o'r hyn o bryd. Mae'n fater o defnyddio egwyddorion sylfaenol mewn ffordd drefnus fel y gallwch fanteisio ar beth oedd wedi clywed staff yn ei ddweud. Wyddwch chi beth, dyna beth sy'n rhaid i mi ei wneud i fynd trwy fy niwrnod. A phan ydych chi'n clywed pobl yn dweud hynny, mae'n rhaid i chi fod yn feddwl beth allai i wneud i dynnu hynny oddi ar ei hysgwyddau. You know what? It's just what I have to do to get through my day. And when you hear people saying that, you have to be thinking, what can I do to take that off their shoulders? And that's what real-time demand capacity does. It allows these folks to get. A dyna beth mae capacity galw amser real am ei wneud. Mae'n caniatau'r bobl hyn gael y glaf cywir yn y gwely iawn ac ar yr amser iawn ar gyfer y gofal gorau a'r cyfnod byraf o amser, gyda'r sŵn lleiaf o adnoddau mae angen ei ddefnyddio ar gyfer y gwaith penodol hwnnw. Felly hoffwn ddiolch i chi, Iain. Hoffwn diolch i John, nad oedd yn gallu bod gyda ni heddiw, ac Adam a gweddill eich tîm. Rydyn ni wedi mwynhau gweithio gyda chi yn fawr iawn ac wedi gweld yr ymdroddiad sydd wedi bod i'r gwaith hwn o'ch ochr chi. That has gone into this work from your side. It's not always been easy. We use different terms. Dydy hi ddim wedi bod yn hawdd bob amser. Rydyn ni'n defnyddio termau gwahanol. Dydyn ni ddim yn defnyddio A&E. Dydyn ni ddim yn defnyddio wardiau. Mae gennym bob math o dermau gwahanol, ac rydyn ni wedi goresgyn sawl her. Ond credaf ein bod wedi cael profiad gwych yn y tymor hir, a hoffwn ddiolch i chi am y diddordeb mewn capacity galw amser real. Gobeithio y gallen weithio ar fwy yn y dyfodol.